Hayi kaloku jonga, hayi kaloku wabethwa mama babefihla. Andiyazi ke owam mhlawumbi wavele wandijonga waveske wabona uba akho themba lamtshato. Uyabazi nge-plastic surgery, uyawuthi umntu upakile kanti iintsula zigcwele ziyeqhungutha apha we. Unuka ukufa umlomo wakhe. Ndimlayitile umatshisi ndisithi usuzile kanti hayi uyathetha. Uyayiva ke ngoku? Nam ke ndisitya le mali kasasa, qha kaloku ndakhetha uyityisa ispontshi le yam intombi. Wase wandikhumbuza mhla ndaphulukwa ngumsuzo ndithetha nomfundisi ndatsho kuqala, yintoni elivumba? Ndibe ndiyazi uba iphuma kum le njifileyo. Yho akamuncu. Watsho wandikhumbuza esinye isibhanxa esavuma isusu kodwa khange baheve, uJoseph okaMaria. Uyawuba neetrempu zezinto zabantwana. Sendaqhela ulala ngomqolo mna ndibe yi-fried chicken. So uyawophuka iindawo zochopho. Khompyutha nabantwana baka-2000 basijije bengathi yivurivuri sinqa.